Nagira ndababwire inkuru nziza dufise nuko Ry'abarabara ry'indarayi aho bukera turaryugurura dushira kwiwe rya mbere byose byaratunganye. Ubu kugenda Dar es Salaam ntuzofata iminsi uzosigara ari ndagiye urasigara uracumba wa mugo ncangaruka ukagenda Dar es Salaam ukarangura ugacugaruka kuko nukorohereza abagwiza tunga tuteza kuborohereza. Ry'abarabara ry'indarayi rizoteza imbere Burundi cyane. Mu gisagara ca Bujumbura hari indi barabara turiko turagira ry'indarayi kugira tworohereze abakozi baja ku kazi n'abaja gukora ibintu vyabo. Tramway dushaka hamwe nk'abantu nk'amajana 5 bungururizwa rimwe atagucererwa. Tramway rero twarahejeje ikigwa twahejeje gupima naho rizoca hajya mu gisagara ca Bujumbura rizozungurukamwo. Ivyo vyose ni migambi myiza turiko turagira kugira tworohereze abene gihugu. Twebwe tiho tugira ku mutahe nico ituma naciye ndabarotorera yuko butugira dutangura ingendo mu myaka 2 umurundi wese azaba afise umuriyoni utawugira tubwire igituma yawubuze kuko ibyo dukora twarabaze kubibona amahera ariho 1 million ntugira programme 1 million utagira umuriyoni agacavuga kubera iki ndawubuze. Iyo programme nagira ndababwire abantu bazeye yuko bazogira umuriyoni mu mushahara wa leta abo nagira ndababwire nti abo nta kirimwo. Umuntu ategeza gukora ivyo no gukora muri leta wagiye kwitangira bene gihugu ntiwagiye kurondera ubuzima. Korera leta kuko hoho bakora amasaha 8 gusa ayo masaha 16 asigaye uje gukora iwawe. Reka basi ndagusabe 8 gusa gukora iwawe. 8 ukora muri leta kiretse umusoda n'umupolisi n'umukuru w'igihugu abo bakora 28 ku 28 abo nico ituma ari kwitangira igihugu. Abandi ni bakora ayo masaha 8 hanyuma amasaha 8 bace bakora ivyabo murabe ku muriyoni mu mwaka umwe mutazamu ufise mwese kuko twarabonye hava amahera handa bamurikiye ndaberetse agatoroshe ndamuritse. Mu by'ukuri iri barabara ryacu ryaraheze na cyane cyane uhereye kuri rompo ya Kotebu kuzogenda gushika za. Cette route est carrément usée surtout en partant du rond-point des Nations Unies jusqu'à Charama. Il n'y a même pas une partie normale. La route est vraiment en piteux état. Quand nous transportons des femmes enceintes, elles nous disent que nous conduisons mal alors que ce n'est pas de notre faute. Pour éviter cette route, nous empruntons l'avenue Kanyoni puis le boulevard Buchonyoli pour passer par Kigobe. Et nous consommons plus de carburant alors que les clients ne nous donnent pas assez. Il y a des accidents causés par des véhicules qui passent dans le sens contraire en voulant éviter les nids de poules et ils croisent d'autres véhicules. C'est donc la source principale des accidents. On craint pour nos pièces, surtout les amortisseurs, et cela cause des accidents. Ces conducteurs ainsi que les usagers demandent que ce boulevard soit réhabilité. Que le gouvernement réhabilite cette route, elle est en mauvais état. On ne peut même pas transporter un malade sur cette route. Abakozi baja ku kazi n'abaja gukora ibintu vyabo. Tramway dushaka hamwe nk'abantu nk'amajana 5 bungururizwa rimwe atagucererwa. Tramway rero twarahejeje ikigwa twahejeje gupima naho rizoca
hajya mu gisagara ca Bujumbura rizozungurukamwo. Ivyo vyose ni imigambi myiza turiko turagira kugira tworohereze abene gihugu. Ishure ry'abarundi bose ni ishure ribategurira guca bugufi, guhariranira, gusubiza hamwe, iterambere hamwe no kuroranirwa. Tubandanye urugendo maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umugambwe CNDD-FDD guje ari mushasha, guje ari umutura, nuko ubazanye imigambi mishasha y'imizagazaga. Mana yanje, mana yanje, batigira amahoro rero wampaye muti nasagarare, batubutuzanye umugambi mushasha ushushe, abarundi bose bagomba babe abamiliyoneri. Voilà, batituzanye umugambi witwa 1 miliyoni. Mana yanje, mana yanje, bati Burundi wese ategerezwa kuba afise miliyoni. Atawufise naho azoca tubwira neza ingene vyagenze kugira ngo ntaronke umiliyoni ngaho. Twebwe tiho tugira ku mutahe, nico gituma naciye ndabarotorera yuko ubu tugira dutangura ingendo mu myaka 2 umurundi wese azaba afise umiliyoni. Utawugira tubwire igituma yawubuze, kuko ibyo dukora twarabaze kubibona. Amahera ariho 1 miliyoni, tugira programme 1 miliyoni. Utagira umiliyoni agacavuga kubera iki ndawubuze. Iyo programme nagira ndababwire abantu bazeye yuko bazogira umiliyoni mu mushahara wa leta, abo nagira ndababwire abo nta kirimwo. Umuntu ategereza gukora ivyo no gukora muri leta, wagiye kwitangira bene gihugu, ntiwagiye kurondera ubuzima. Korera leta kuko hoho bakora amasaha 8 gusa, ayo masaha 16 asigaye uje gukora iwawe. Reka basi ndagusabe 8 gusa yo gukora iwawe, 8 ukora muri leta, kiretse umusoda n'umupolisi n'umukuru w'igihugu. Abo bakora 28 ku 28. Abo nico gituma ari kwitangira igihugu. Abandi nibakora ayo masaha 8, hanyuma amasaha 8 bace bakora ivyabo. Murabe ku miliyoni mu mwaka umwe mutazoba mu office mwese, uko twarabonye hava amahera. Handa bamurikiye ndaberetse agatoroshe ndamuritse. No miliyoni ubu ni 0 ku murundi. 1 miliyoni mugende mufise ico civugo 1 miliyoni. Programme ikomeye 1 miliyoni. Handa havyaheze muzoza mubona muri ko murabuharura. Rero umukuru w'igihugu ati barundi kazi tubazaniye porogaramu 1 miliyoni. Uyu mugambi ushushe, umugambi w'umuzagazaga, nta nuwo wanka abagabo, umugambi mwiza kandi Burundi yama yazanye imigambi ishushe. Voilà, ni vyiza cane. Ibi ntawe utobishima, ntawe utobishimira. Abagumya banga nabo nyene baravyishimira, ni vyiza cane. Naho biruko rero umurundi nibaza yuko amaze kugira icigwa gikomeye. Imyaka 5 irarumanye umukuru w'igihugu atuzaniye umugambi ushushe, umugambi wuko umunwa wose utegerezwa kuronka icyo ufungura, umufuko wose ukaba niburi ufise ibihumbi 10. Nubu inyuma y'imyaka 5 azanye uwo mugambi ushushe, tugerageje kugira evaluation, ibihumbi 10 umurundi wese arabifise mu mufuko. Abarundi benshi barafise inoti y'ibihumbi 10. Mbega ko yavuze ati umuntu wose uronka icyo ufungura, yandi majambo no gufungura neza.
mbega abarundi kino gihe barafungura neza? Kubera iki badafungura neza? Kubera iki badafise amahera? Kubera iki badafise ya noti y'ibihumbi 10 mu mufuko? Nivyo, hariho abayafise, hariho abayiba, ariko abatayiba kubera iki batayafise? Kubera iki iryo hangiro vyase yuko turishikako? Kumbure umukuru w'igihugu wewe aravuga yuko afise ivyo afungura vyinshi, imbere afise imiceri, afise ibigori, afise ibintu vyinshi, ibiraya mu kigega, ibintu vyinshi vyuzuye. Abagumyabanga baravuga bati turahimvye, abagumyabanga turahimvye. Ivyo muramaze kuvyumva, maze kubivugisha kenshi. Bajoruje hariya amurazi ingene bavuga bati abagumyabanga turahimvye. Abandi nabo mukuru w'igihugu akaguma yidoga yuko bacomora mu kigega ca leta amamiliyaridi n'amamiliyaridi, ayo bakayatwara akagenda uko. Ubu rero tuvuze ngo umunyagihugu arafise vya bihumbi 10 mu mufuko, warafise ico afungura, twoba twihenze cane, kuko n'ivyariho vyaraduze ibeyi ku rugero rwo hejuru cane. N'abari bafise uburyo bwo gusuma ubu birabagora cane kugira ngo bashobore gusuma ivy'ukwezi kose, bivuye kuri izo ngeso mbi zo kunyonora, izo ngeso mbi zo gusesagura ubutunzi bwa leta. Ubu naho rero umukuru w'igihugu agarutse mu myiyamamazo ati ubu naho rero nkeneye yuko umurundi wese aronka 1 miliyoni mu mufuko. Murumva yuko aka ari ka karimi k'abanyapolitike. Nibaza yuko muca mu bitahura, muravye aho igihugu kigeze, muravye ivyo tubayemwo, muravye ukuntu abantu baniha, muravye ukuntu abantu bataronka nuko bagenda kubuzi, muravye ukuntu abantu babayeho nabi, muravye ukuntu atagitoro kiboneka, muravye ukuntu ibiciro vyaduze, muca mwumva iyi mvugo yuko ari imvugo y'agahemo, imvugo y'ukugomba kwironkera amajwi gusa. Ka karimi k'abanyapolitike karesha abanyagihugu ngo tuzobazanira Tanganyika, ngo tuzobazanira ibi na biriya, kandi bazi neza yuko bariko barababesha. Umunyagihugu yemera ibi bintu, nibaza yuko ubu yoba ari utabona ingene ibintu bimeze. Nibaza yuko uwo yoba atarubaye mu Burundi. Umugambi ugira kabiri ushushe kugira ngo nce ndangiza, n'umugambi ukuzana amatramway. Amatramway mu gisagara ca Bujumbura. Ati nuko tugomba dufashe abakozi kuzokama baja kubuzi atangorane bagize. Tramway naziberetse, tramway nazibonye Dubai, tramway ziri mu bihugu vya Buraya, muri Amerika hariho tramway. Tramway murazibona ingene zimeze. Izi ni ngendesha usanga zica mu mabarabara yo munsi, ahandi naho ugasanga ziriko zica ku mabarabara yo hejuru y'ayandi mabarabara. Nukuvuga ngo ibi bisaba uburyo bwinshi cyane. No muri Afrika nzima mu bihugu bitunze izi tramway nibaza yuko ziri ahantu hake cyane. Nibaza yuko zoba ziri nko muri Afrika y'Epfo gusa. Ati rero nuko baza barapimye aho zizoca i Bujumbura. Mana yanje, mana yanje. Ka karirimbo ka wa muntu ati ayo majambo yumva gute? Ayo majambo muyumva gute? Nta kintu novuga kirekire mugabo. Amabarabara yonyene yuzuye ibinogo, vyaraze yuko bayakora, imodokari zigenda zirasimbagurika. Amabarabara yonyene ahuza intara. Uburundi buracafise amabarabara ahuza intara atarasigwa n'ikaburimbi. None umukuru w'igihugu aduhende
yuko agomba azana amatamu weyi mana yanje jewe nibaza yuko umunyagihugu yemera ibi bintu nawe nyene basha karabaye n'ukuri kw'Imana muvyumva vyandike muri komantere muvuge muti ibi bintu kabisa turavye ukuntu abarundi twipanze ibi bintu birashoboka tugiye kubibamwo nuko ahantu tudafise n'igitoro ahantu tudafise n'amatara izi tramways zitwazwa n'amatara yo ku rwego hejuru nukuvuga ngo ahantu hatari umuyaga nkuba ukwiye izi tramway ntizikora noneho ndababwiye nti muri Afrika mu bihugu bitunze bikomeye zira ahantu hake iyi siyo migambi abanyagihugu bari bakeneye kumva kino gihe abanyagihugu bari bakeneye kumva imigambi ituma bava mu kangaratete barimo imigambi ituma abanyagihugu basubira kumira mate imigambi yotuma bashobora kwivuza mu gihe bagwaye ahandi ho akani ka karimi kakuresha katazokurongora mu gusozera nagomba ndangirize kuri iki kintu hari ikintu bita mu rurimi rw'igifaransa demagogie politique ni mu gihe abanyapolitike baba bagomba amajwi hanyuma bagasha bazana akarimi karyoshe gasosa ku bene gihugu tuzobazanira Tanganyika tuzobakorera ibi tuzobagirira amarefectoire publique voilà nka bimwe Gaston yavuga tuzobagirira amatramway tuzoba mana yaje ivyo nivyo bita demagogie politique voilà ivyo rero nivyo abanyapolitike batagira imigambi bahendesha abanyagihugu nabo bakaja nago bakavyemera iyumvire nawe wiyumvire uko tubayeho wiyumvire n'aya majambo umukuru w'igihugu yavuze ivyo uvyumva gute aya majambo yumva gute eka namwe gira ico muvuze Imana yo mwijuru nibahezagire natwe bananize gwa rugendo rwacu maze tugaruze umunezero satani yatunyaze umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze umuntu ataratahura intwaro ya CNDD-FDD nibaza yuko uno munsi aza kwitahura buzuye uburyarya n'ububeshi gusa hari n'umukuru w'igihugu yabivuze ko ataneza bipfuriza umunyagihugu